Hello, ripengrang. Hello, guys. Rimchaksoa da·alba angni gitalgipa video-ona. Da·alde minggipin kattarangko skie ra·angskana. Niaibo video-ko matchotaona. Ian minggipin katta, ia Garochi nang·ko man·odechim inengamo. Dakemna Atongchide nang·o man·chidochim ineska, Atongchide nang·o man·chidochim ine aganska. Dakemna da·o minggipin kattao re·baskana, ia Garochi na·ade mande namade inengam. Dakemna Atongchide nang·do morot nemate ine agana. Nang·do morot nemate ine agana. Na·ade mande namade indinpako. Da·o minggipin kattaona re·baskana, ian Garochi re·babo angchi inenga. Atongchide ra·iabo angsang indine aganska. Ra·iabo angsang Atongchi. Da·o minggipin katta ian Garochi ang baksa rona ine aganenga, iko Atongchide ang baksa mu·na, ang baksa iade apsan ia. Dakemna ian mu·na mangmangsan dingtangaijok, rona mu·na iasa dingtangaijok, rona inpako mu·na ine aganska. Dakemna da·o minggipin katta ian Garochi hai aiwachi, dakemna Atongchide hai usang, hausang ineba agana. Usang, hausang ineba aganamo, ade an·tangni nokode usang inesa jakkalaia, dakemna an·tangni aganpakoba naken ong·atejok, sen naken jakkalaia. Dakemna hai usang, hai hausang ineba man·aia. Dakemna da·o minggipin katta ian rona re·na ine aganpako Atongchi mu·na ra·na ineba aganaia. Mu·na ra·na ine agana Atongchide. Rona re·na gipako. Dakemna ian minggipin katta ian last ong·ainok. Dakemna ia Garochi na·aba re·genkonba ine agana. Iko Atongchide nang·ba ra·inikonba ine aganska. Mangmang ra·ini ia mangmangsan dingtangaia. Inde konbade apsanaia. Mitam mitamde Garo Atong mitamde apsan ong·aia kattarang. Banoba banobasa dingtangaia. Mitamde apsan ong·srangaia. Dakemna da·alde ianon matchotatainok video. Minggipin ja·mano anga taritaigen. Dakemna na·simang namnikgenchim ong·ode subscribe ka·e donangpabo. Like on·a gualpanabe. Na·songni ka·sae dakchakako nangenga. Na·songni dakchakako nangenga. Dakchake donangpabo. Dakemna mitela.